Dagang sepi bener udah 3 hari. Dihujanin mulu. Aduh. Mendingan gua ngasuh dulu dah. 3 hari gak ada yang beli juga. Udah muter-muter sama bae. Aduh. Ada enak tuh baru nih. Gimana lagi ya? Udah muter-muter ke belakang, ke depan, nggak ada yang nyetopin gua. Kalau begini mah anak bini gua urusannya nangis lagi bae di rumah. Gua rebahan dulu lah, capek. Aduh, kapan gua ya ngerasain orang kaya bisa jalan-jalan kemana aja bebas. Sekali aja gua kaya. Aduh, anginnya sepoi-sepoi banget ini. Tidur lagi bae ini mah urusannya. Ah, udah dah, gua tidur aja dah. Kali aja bisa bangun tidur ada rejeki. Ini gua, kok ada di mari sih gua? Aduh, ini lagi. Aduh. Hei anak muda. Siapa tuh? Saya penunggu goa ini. Yang benar. Sepertinya Aduh. Saya lihat Anda mendapatkan kesusahan dalam hidup Anda. Lah, kok ini orang bisa tahu sih kepribadian gua? Gua lagi susah. Kelihatan dari mukamu. Emang apa muka saya? Buluk. Buluk? Lah emang kejemur saya mah dagang. Ini siapa sih yang ngomong? Saya penunggu hutan ini. Oh lah penunggu. Akan kuberi jimat. Jimat? Jimat kekayaan untukmu. Ilok. Yang benar. Satu syarat. Bila kau sombong, kau akan jatuh miskin lagi. Hah? Seperti sekarang. Yang benar, Bah. Ini siapa sih yang ngomong? Sampai jumpa. Lah, aduh. Tadi siapa ya yang ngomong ya? Jadi merinding gua. Tapi dia bisa tahu keadaan gua lagi susah. Pakai ngomong segala mau ngasih jimat. Katanya ngiming-imingnya gua bakalan kaya. Tapi mana jimatnya? Loh. Apa ini? Wah, kalung. Apa ini ya jimatnya ya? Ah, coba dah. Ya kali aja bener gue bisa kaya. Coba dah, gue pakai dah. Aduh, gue kaya. Gue kaya nih. Waduh, gue mimpi nggak taunya. Tapi tadi mimpi ada yang geroin gue tuh. Gue di mana kali ya? Katanya mau ngasih jimat dia buat peranti gue dagang. Ini nih persis banget nih kayak dalam mimpi nih. Yang diomongin sama aki-aki tadi tuh. Bener gak ya? Coba dah gue pakai dulu dah. Urusannya belakangan. Duh, gue dagang dulu. Direp-rep gue ngerinya. Belum. Nice, Bang. Weh, iya, lah bocah dari mana ini? Main bola. Main bola. Lu baru belanja? Iya. Oh yaudah. Bener juga. Beli apa ini? Keju semua? Iya. Gua boleh. Dulu ada. Nggak ada gunting gua gigit ya. Aduh, rame banget nih. Tukang dagang apa nggak kelihatan pantatnya? Ya gua pakai celana. Kalau gua telanjang baru. Tuh ini rame. Kemarin hujan-hujan perasaan 3 hari sepi lah. Lu namanya rezeki nggak ada yang tahu, Di. Lu jangan ngomong-ngomong nih, ntar pelanggan gua pada kabur. Ah, ya gua tahu sih. Pada sawah jajanan lu basi semua. Basi emang gua dagang ketan. Sabar lu. Apa gemblong? Gemblong. Ini tumben banget ini. Lu dapet dukun dari mana ini? Dagang bisa rame. Bukan dukun. Emang tampang gua ada yang kayak gitu? Ya bukan gitu sih. Kan gua tuh sujon aja nih. Muka lu kayak gendar, makanya gua gak percaya. Gendar, pada coklat muka gua. Awas, kalung apa gitu? Hah? Ini mah kalung anak gua boleh dapet dari Ciki. Gua gak percaya. Iya, gak percaya lu kalung bocah ini mah. Ah. Udah lu jangan banyak omong ah lu. Beli nggak? Ngerecokin doang lu. Lu mau tahu nggak? Nih, anak-anak TikTok nih beli. Anak-anak TikTok emang tong? Kagak lu ah. Dapat aplikasi kotak nih bocah. Ah bisa weh lu. Bener. Oh. Tapi leher gua aus ini, aku dulu. Lah kan. Makanya tiba-tiba aus ini leher gua. Emang lu punya lak-lakan? Buru kali gua. Ini batu ah. Entah udah belakangan. Oh. Mana tuh kan? Petan. Nih dia sedotannya. Ini tong atuh dulu. Tuh ada 4 orang lagi. Ntar lu belakangan. Datang dulu ntar gua sodok lu. Biliar kali gua. Lagian datang belakangan mau duluan. Orang Indonesia, orang ini air manis amat ya. Yang tadinya gersang, air panas jadi adem. Ini es manis amat kayak senyumnya Pak RT. Bener-bener nih ini si Petok yang pakai dukun nih gua rasa nih. Gua ntar gua obong masih kokoh. Pokoknya gua nagihin dah. Oh, gua bingung Pak RT. Dia kabur lagi deh. Kabur kemana? Dan itu lagi tinggalin lagi baik. Lu Emang bingung apa? Lagi begitu masih ditemenin, dia laki mukanya demak begitu juga. Lu bisa aja lu ngikutin. Bener, yang gua lihat jadinya. Gimana? Yang rumah lu botak gede banget. Bang kampung kali. Nah, makanya, ini lebih debu apak begitu mah udah tinggalin Soalnya laki. lu apa? Ya udahlah. Kata gua mending tinggalin dia tuh laki deh. Mas sekarang si RT gimana? Ada di rumah, bininya doang pulang kampung. Oh, kasihan amat ya si RT ya. Parah dah, Hidupnya gua. hancur banget. Ya, pokoknya nggak ini deh. Kok beli jajanan? Kan bocil boba comberan ini ada orang susah datang ke sini. Tahu? Tapi lu pada lagi lu. Nyuci. Wah, aku mah babu nih nyuci bae suruh jajan sini. Aku di rumah bae. Baju merah banget kayak caleg. Aku ngatain orang di rumah. Laki lu mana lu suruh main di sini? Di rumah. Di rumah, di rumah. Lu beli apa emang? Beli jajanan. Panggil lu orang. Kok beli jajanan? Beli jajanan lu. Laki sih modelnya kayak tempayan. Gede banget. Apa bae diomong lu? Oh ya, bodo amat emang lu begitu model lu laki lu. Buset tiba-tiba gua kayak saya tiba-tiba. Oh, emang gua takut lu. Woi, Dek, sini lu. Sini lu, Dek, lu. Sini lu. Lu. Apa lu? Kok gua takut sama lu? Lu tadi bini gua apa lu? Dengerin bini lu yang salah jangan nyalain gua. Bini kayak model kayak ondel-ondel begitu lu. Salah lu. Diam-diam kok. Lu mulu nih ngutnya. Lu mau apa lu? Ayo. Ayo mau ngapain lu? Ayo bantu sama gua. Ayo kan. Ayo sini. Ayo. Sini maju lu. Ayo. Lagi. Dek. Dek. Lah, tadi kabur tuh. Oh, dia. Ayo, ayo, ayo. Stop. Ya, Dut. Ayo. Gua mau nyari biasa lah. Makanan gua. Lu ngapa? Apa tadi gua? Ngapa lagi lu Mas Adi? Lu sampai bini gua nangis tadi. Lu ngomongin bini lu lagi aja. Iya, bocah tuh. Buset, bener-bener tuh bocah nggak ada gawean tiap hari ngomongin orang. Puyeng tuh kepala gua. Terus lu udah diurut? Belum. Diurut no, terpat tolong lu pada otek lu. Otek patah ya gua. Lah iya. Lu ada duit nggak buat ngurut? Kagak. Lah, ini gua bagi, mau nggak? Wah, ada duit lu. Ah, udah tenang aja masalah duit mah. Masa aja lu duit. Ada duit lu. Ah, tenang aja. Ya gua minjem dah. Nah, kalau dipinjemin enggak lah, gua nggak mau minjem-minjemin. Ya udah kagak pulang duit gua sama lu. Ayo gua. Kabus tuh kalung lu, Tong. Terus. Mahal tuh. Ya. Kalung antik. Kabur. Udah, gua mau nyari makan. Lu mau ikut gak? Kagak lah, gua mau ke depan lah. Udah sono. Ya, udah lah. Tadi lu udah minum esnya si Petong belum? Enak banget di leher, yes, banget kayak minum oli. Lu udah minum belum? Udah. Enak kan? Iya. Bucu dari mana ya es? Lu kira-kira dari mana sih? Wow, udah dari. Kayak gua sih rasanya dibantuin setan itu. Bener gua gak bohong, lu percaya kagak? Kagak. Gua gak percaya, lu percaya sama gua tuh orang, gua yakin pakai bangsa di demit buat jualan es. Kemarin ya es si Ati kagak enak, masih jadi enak begitu banyak yang beli. Dan diem aja gua ngajak ngobrol, kunyuk. Sih, gua bilangin juga, gak bisa apa sih lu. Woi, nah berdua aja lo. Ya Allah, bawa sepeda malam-malam. Oh, iya Kayak cewek-cewek dong. komplek Oh, iya. lu. Cakep ya gue ya? Aduh, mukanya terang banget. Dari mana sih kok? Salah mudah muter gua. Muter-muter lu lagi utang. Ya biasa lah keseharian gua. Ini ada apa sih berduaan aja? Ini gue ngobrol sama dia masalah si Petro kan esnya enak banget. Tadi gue aja pengen nagih Gua banget. gak percaya es dia. Mumpung lu dateng nih diem baik kayak orang kena tipes gue ajak ngobrol. Gua gak percaya es dia enak. Ya lu belum nyobain. Kemarin gua beli es dia ya. Terus Lender. Makanya Lu meriak kali. Riak, riak, riak. Iya, ketok. Ini gue bilang sih kalau gue bayar si Petro mah biar laki tuh bocil bantu setan. Masa minumannya enak begitu? Masa aja dulu. Bohong. Bener, tadi gue minum enak banget nyes, berasa kayak minum oli gue. Bener. Makanya tuh lu cobain dah. Kalau lu kagak nagihin, bener. Yakin lu? Yakin. Ntar lu gua aja ke rumah dia ya, lu minum es ya. Kalau gua kayak ambil ini banget ya, sama. Tapi lu apa mau itu minum es? Lu siapa tau bantuin setan demi. Ah, gua gak percaya begituan lah, zaman sekarang masih ada begituan. Gua malah So cantik lu kayak biji madu. Gua cantik. Woi, pada ngumpul di sini. Dari mana Pak RT? Ya, biasa, mondar-mandir aja nih ke warga. Oh, nyari Nyari KTP. Nyari duit ya. Yoi. Aduh, Pak RT, malam-malam bajunya biru banget kayak plastik obat. Oh, pantes sih lah. Ganteng lu Pak RT pakai baju perang. Alhamdulillahirabbil Iya benar alamin. Ini kayak apa tuh? Buok. Buok. Gue amat lu. Tidak Pak RT duduk. Duduk, duduk, duduk. Pak RT udah ini belum nyobain es tetong. Belum? Enak banget Pak RT. Terus tadi jadi nyobain yang di. Iya. Enak kan di? Enaknya gimana nya? Ya, pokoknya beda dah ya Cobain Pak ya. aja, RT, cobain aja, RT, cobain. Terus petongnya kemana? Gua tahu sekarang di mana Tahu, dia. kita pengen nyari, pengen nyobain esnya. Ya udah. Ya udah ayo Pak RT traktir kita ya. Ya boleh udah. Ya udah ayo dah kita ke sono. Yuk. Woi. Saya dicariin di sini. Cariin. Kebetulan banget. Mau udah ngapain? Mau kemana? Mana ya? Masa gue mau makan di luar? Ya elah baru kita pengen beli es dia. Gua beli es, gua cobain es tuh enak. Leher gua kering banget nih kering. Es gua sekarang laris manis ludes ambles. Ya bener lu. Lah, iya atas sepeda gua kering, gak ada apa-apa. Si RT pengen nyobain es ini. Ya, saya bukan karena cinta, emang abis dikeroyok Ya, orang Teh. tadi. Wah, Tumben udah deh, tunggu. amat lu. Balik aja dia tunggu pengen nyobain nih. Kayaknya gua- Gak ada. Besok dah, besok lagi dah. Ah, enggak, aku pengen sekarang. Tapi ada no sisa no. Air, Air apa? air tahu mau. Sekarang aja air beras. Ya, orang habis gimana dong teh? Ya, besok lagi aja dah. Aku lama-lama jadi sombong. Tahu Emang nih. kenapa? Emang kenapa? Heh, saus chicken gue bilangin. Saus chicken nggak pedes banget. Gua bilang gue nih kita pengen beli es. Biasanya lu nyari duit dulu kayak malam. Sekarang Sombong duit lu gua ya. lagi ada. Buat besok 3 hari masih ada. Wah, kok lu kalah kok. Gua salah di, Iya. salah kaya gue. Udah, lu lagi ngumpul-ngumpul kayak kaum kusam lu. Kusam lu kayak marginal bener ya. Ya gua lu. Ya udah, lu jangan sombong lu ya. Besok lagi aja ketemu di sekarang gua buka kios di depan rumah gua. Udah kok, besok-besok jangan bilang sama dia, aja gua Males jadi gua dah. sombong nih. Sombong. Kenapa lu? Udah gua mau nyari makan. Dengar, aye pemilik jimat itu. Lah, di mana kau? Heh, buluk, Buluk. asal lu tahu, lu sombong, Kenapa saya nggak sombong? lu sombong, udah susah, jelek, miskin lagi. Lu sombong. Banyak amat kurangan saya. Makanya gua tarik jimat lu lagi. Jadi miskin lu sekarang. Jimat gua. Wah. Aduh. Ya, gua beli makan bagaimana ini nggak ada duitnya mah. Aduh. Sekarang belagu banget. Ih, bangku banget gue sombong-sombongnya manusia. Iya, teh udah biasa jangan beli lagi teh. Awas udah beli lagi ke dia Mau lu. beli lagi deh, males Gua mah dia. kagak nyobain sih. Makanya jangan mau teh. Ngapain lu beli lagi ke dia lu? Banget tuh orang. Ogah gua ngeliatnya juga. Lah, lagi juga tadi gua Males sombong. gue juga belinya juga. Aduh, duit gua hilang. Lari, lari, balik lagi lo. Balik lagi lu. Duit gua hilang. Hilang, hilang. Gimana? Gepokan banget lagi tadi. Lu banget nggak? Bukan. Barangan aja ngadi-ngadi mulut lu. Lo tadi kan gua lewat mari, kalian Ya, kan gua jatuh. ngambil nggak mungkin ya kok ya. Nggak mungkin lah. Ah, bisa banget nggak ada duit kali emang kantong lu. Kosong Ah, ada kali. tadi udah gua karetin dua pedes lagi. Udah tuh duit dari Aduh. mana itu duit? Jadi gua duit tiba-tiba emang gua dapat banyak banget di kok. Apaan ya? Mana? Dari mana? Tadi gua ceritanya kan Ceritain. gua dalam emang tadi lagi sepi. Iya. Gua ketiduran di bawah pohon. Terus gua mimpi dah. Mimpi apaan? Mimpi apa? Mimpi gua tahu dipindahin kemana gitu ya. Semak-semak pokoknya dah. Semak-semak. Iya. Wah, enak banget. Ih, lu jorok banget pikiran lu. Terus gua ada kakek-kakek apa orang-orang apa tuh ngomong. Iya, terus Gua dikasih jimat, kalungnya juga hilang. Jimat. Iya. Masih percaya aja lu sama jimat. Ya gua mah mana tahu orang gua pakai kalung itu dagangan gua kan tadi laris banget lu dilihat. Enak lagi tuh esnya. Iya. Pesan Jadi aja. sekarang lu kehilangan duit lu. Iya tadi gua di situ kayak gluduk, gluduk, gluduk gede banget lagi. harus sambal lu. Terus sekarang susah lagi. Ketahuin gua. Udah lu ambil lagi esnya, syukurin lo. Ini gimana nih?